Je suis un coq radical. La femme, je l'apprécie docile, modeste et éduquée. Bien à sa place, à l'ancienne. Les modernes, les rebelles, les féministes, les révoltés contre l'ordre phallocrate, celles qui piétinent Mars et s'en vantent, déchoient vertigineusement de leur astre natal, Vénus, et chute considérablement dans mon estime, parce qu'elle est stérile et contre nature. La contestation des sexes rend la femelle nécessairement vulgaire. La compagne du cerf est faite pour être féminine, non pour bramer à la place de son maître. Ève ne vaut que si elle le loue la gloire des genres et s'allie à la vipère, donc se corrompt lorsqu'elle cherche à déséquilibrer la création. L'onde qui veut devenir flamme pêche contre sa propre nature. La femme devient sotte, détestable et ridicule. Dès qu'elle souhaite s'extraire du sillon, ou pour son bonheur et celui de son ensemenceur, la placer la divine volonté. L'élu du macho est belle, digne et honorable. Lorsqu'elle chérit et les pieds et le glaive de son époux, qu'elle le respecte, chante, sacralise de ses pensées caressantes et gestes intentionnés en bonne nagère soumise qu'elle est. Le modèle ancestral de la bourgeoise aimante et assujettie à la virile autorité inspire à son conjoint les plus tendres égards, tandis que l'exemple de la bête et hystérique immodestie génère mépris et rejet chez l'honnête dominateur bien conformé. La femme dite libérée est une bécasse, victime de ses piètres illusions d'indépendance, comme si le fait de vivre sous la lumière du soleil était une malédiction. Au contraire, la pâle, mince et faible lune devrait se réjouir d'être éclairée par les feux bienveillants et féconds du mal, de tourner autour de lui, de ne pouvoir échapper à son irrésistible attraction, de se faire arroser par ses rayons générateurs. Au lieu de cela, inconsciente d'être l'enfant d'une étoile, ne se rendant pas compte que l'homme est une galaxie, la femme, un océan. Elle ergote sur sa place dans l'univers, pinaille sur les grands principes génésiques, caquette en l'air, comme une volaille idiote, lançant des débats minuscules, que dans sa basse-cour désertée par les couillus, aucun bec magistral ne viendra plus jamais clore. Laissons les suffragettes à leur délire d'émancipation, à ces poulettes déplumées en quête des chimères égalitaires. Préférons, nous, les esthètes machistes, les vierges sages non dénaturées, qui savent que l'or de l'hymen ne souffre pas dans les urnes, mais dans leurs gènes.